Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa kacivaka na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na ituvatuva me baleta na kena veisisivitaki na drotini vou ni noda matanitu. Ena tekivutaki tiko ena Moniti na kena veisisivitaki ka na cava tiko ena mua ni vula o Me. E vakadeitaka o Bainimarama ni sega ni dua e vakuwai mai na veisisivi oqo, ka na liutaka tiko na komiti na kena qaravi na veisisivi oqo na ivukevuke ni minisita ni qito o Iliesa Delana. Na vo ni lewe ni komiti ena qai kacivaki tiko ena vica na macawa mai oqo. E a volavola tale ga vua na iliuliu ni to ni veisaqa o Bainimarama ena kena gadrevi e rua me digitaka mai me mai lewena tale ga na komiti oqo. Ena dikeva matua na komiti na veika e ciqomi mai na lewe ni vanua ni bera ni laveti ki na bose yaco me na qai vakatulewataki ki na kuila me na taurivaki. Ena qai vakatakilai tiko ena ika10 ni Okotova na drotini vou ni matanitu. E gadreva na vuvale nei David Reddy na isau ni taro mai na tabacakacaka ni ovisa me baleta na vu ni nona mate. Eratou a buluti Reddy ena Vukelulu na wekana ka sega tiko ni vakacegu na yalodratou ena kena sega ni matata na vu ni mate. Se qai yabaki 25 na cauravou oqo ena gauna e mai leqa kina, ka vuqa na ka e tuvakataki tu me baleti koya, me vaka ni namaki tiko na nona tauri vola ena yabaki oqo ena cakacaka vakaloya, vakakina na nona vakawati ena 2016. Sega ni vakadeitaka o turaga ni ovisa Henry Brown se nakicataki na nona mate na cauravou oqo se sega. Toso tiko na kena veivaqaqai. E veivakasalataki na valenivolavola ni mata ni Viti e Papua New Guinea vei keda na lewe ni vanua oqo meda qaqarauni sara vakavinaka ena gauna eda gole kina ki PNG. Na itukutuku oqo e salamuria tiko ga na nona qai kunei e muri e dua na goneyalewa yabaki 14 ni oti na nona ripotetaki ni a yali. Na goneyalewa oqo e a gole ki Papua New Guinea kei na dua na daunibisinisi ka vakadeitaka na noda mata ki na vanua oya o Romanu Tikotikoca ni sa maroroi vinaka tiko na goneyalewa oqo ka waraki na nona vakau lesu mai ki na noda vanua. Ki na qito, matai ni timi ena noda vanua me matataki Viti ki na qito kirikiti ena sotasota ni vuravura na timi ni yabaki 19. Oqo ni oti na nodratou a vakadrukai Samoa ena iotioti ni nodratou qito ena yakavi edaidai ena 9 na wikiti. Sa kena ibalebale o Viti e sa veiqati kei na so na timi rogo me vakataki Australia, Idia, Bangladesh, Niusiladi kei na vica tale. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kalougata na mua ni macawa. आदाब, नमस्ते Fiji, a very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ, सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2 देश की धड़कन पर।